Hamu au mamipis ngale pada nami pargosi do gosi gosil saya pita maho songon ita urin songon babani mual sebadia maho songon suru-suruan pasal sa somba tu nomor 2 di bata. Mana uning-uningan mo asa talup hami manortor jumulong ma upang ido hami asa bayar hamu ma gondang alu-alu na perjolo alun damang ma tut debata situ sada ama anak do tondi porgaduya alun damang ma mulai ati mama sanari alun damang mong sayang tu akka suru-suruan dot halak nabadia. Damang sanari alu damang maturuas ni Tuhani si Tuhan na torok na liat na lolo. Boleh ate. Ope amang pati nami. Damang makodang mula-mula asa songon nidok ni neto tua. Siajur mula-mula siajur mula topa parsirang ni aik pardumon ni hosa. Soba ni nama duma, soba ni na tinopa. Ay debatado na mamuka asa mertua hita joloma. Sudah hita mertua, Yesus nang gabi joloma. Saat alun na siang garok na tinopa. Amang pada nami baik dalam ma godang mula-mula, las baruma godang liat asa liat panggabian liat pakorasa. Las padung abang ma gondang dia deh. Mak di hamuna pagula di Koreanan mengatakas di buka hamun. Amang pada nami lunga sana dua saat pasu-pasuna bae magodang asatan do sitiu-tiu asa saat dinauli saat dinadengkan uloto manat matak pasu-pasu di debata songon ninok ni upasa saat disoru satu gotiang saya lima hita mangolu satu panggabean bae magodang asatania mah.
pasa mo sa ito. Yan yung mga